Kwthalaiwi thansa khe norokni sanmungno tisakha hinkhe norokni sanmungno supungwi rwnai hakotor haphang. Phiyaba thansa khe sanmung tisaya hinkhe mungsa manglak. Kwrak salphungo Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra bai malaimani jorao abo hai hwnwino phirokmung rwjakha returnees group ni joto adongrok. Paithago belai lerwi hinphano tangsalo hasteo phaiwi sokphaimani Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra. Hasteo phaiwi sokphaimani yagulo puilano hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Aboni yagulo montri Shukla Charan Noatia ni tangnogo IPFT ni joto haste ojamarok bai malaimani Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra. Aboni yagulo kwrak salphungo BJP Janajati Morcha tei Yuba Morcha ni ojamarok bai malaikha A K Mishra. Abo hai kheno Tipra Motha ni ojamarok bai malaiwi kok sakha Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra. Aboni yagulo dalbidal political party tei dalbidal organization ni ojamarok bai malaiwi kok sakha North East India ni advisor A K Mishra. Abo hai kheno a salo dalbidal sanmungno twiwi Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra bai malainani thangmani sak bedogwi phainai NLFT, ATTF tei dalbidal mothani silai batham twinairok. Phiyaba thansa khe sanmung tisaya hinkhe mungsa manglak. Kwthalaiwi thansa khe norokni sanmungno tisakha hinkhe norokni o sanmungno supungwi rwnai hakotor haphang hwnwi sai khwna rwkha borokno Ministry of Home Affairs North East India ni advisor A K Mishra. Bo bai malaimani yagulo ya, malai phuru no salaikha. Tini to chwng tamnai belai tongthokha. Chwng jotono baksa khe malai mankha tei bo sakha baksa ba thansa tongdi hinwi. Political ba rajniti jani jani naimani tongo ba muchungmani tong khlaimano. Haiphano chini sanmani ba memorandum no to chini abo mangno yak tisai phaibo. Chwng mansukya tongo, manya bo tongkho, karjak bo tongkho. Tai khorsa khoroknwi khe phainai. Amo haibo chini mayarok tongo ba case je kwchai tongmani. Borok sao list rwdi, list wng abo rimiya. Karon list rwbai paibo a borokni biyangni bo thanani bahai khe case a phaiphalaimang tongo. Emne SIB hinthung ba SB special branch borok daily no chwng mankha rwi rwo, paibo tongo. Haiba abo tanghnai belai tugo baksa waini sajaknaibo tongo, thaising sama hai. Iboni bagwi chwngno sai kwlangkha bo je norok tabuk kwthalaiwi je kaisa meeting khlaikhe nokni issue kaisa wngnai, apore bo tanghnai kaisa chapjak khe kotor khe nainai, kotor khe samung khlaijaknai. Chini dophani bagwi kaham. Chwng bini bisingtwi chwng tabuk chapjakkha ba thansa wng mankha ba chwng chini dophani bagwi chwng tabuk je sanlai tongmani mankha hwnkhe teibo kaham wngnai. Amo bagwi tini ang obono je bo bai malaimani yagulo specially je nangmani tabuk chwng point to point chini bo saka state government no responsible. Hwnkhe ang to tau je sorkar tongo bo bai tongo ba ang sabo salaijak ani bwskango meeting date mano nai tongo. Aphuru chwng sanai CM bai malainani ba meeting khlainani je chini nodal officer, tribal health director bo bai to tabuk meeting nai aro kwbangma line department tongo, chief secretary no chwng sajak. Hwnkhe thik tabuk je salaimani bo bo salango. Nor party jesmang khlaidi, abo nong sanmani to thansa, ba nong mana nango thansa. Tamhnai ese ani je ang tabuk je sorkar tongwi tongo ba, salaibo tongo ba, hwnkhe abo haino agugwi tongo. Ang poito khlaio, 100 100 wngya phano tabuk thansa o ba, chini je o sanmani tabuk kaham jaga no sogwinai, hoito tini manai khnamani haiya, mana phaising thangwi tongo. Laikhana swkang khe swkang samani je o je kaisa notification rohormani je bag, je ATF ba tei kaisa je ban khaijagwi aboni yagulo je harassment khaijakmani a issue rok tei salaikha. Abo to o case no twi saka borok baksa thana buchiya hwnkhe thana rok baksa ang swngkha rang chana naio. O damnai baksa thana OC rok borok bo rang chana bo kisa khlai abo ya abo ja surrender khlaiya ko ayang tongnai. Borokni bagwi se a notification. Chwng surrender khlainai rokni bagwi ya. Ang to challenge bo rwkha. Nangkha ang sa tau police rokno ba bongno case khlainai hinwi. Chwng bo ain sima ba. Chwng Indian Constitution chwng hamjago. Indian Constitution ni mote chwng simani mote no chwng cholinai himnai. Abono. Chwng tini aro North East ni advisor A K Mishra bai malaikha, photo rok thiyajakha, teibo kwbak laikha, khusi bo wnglaikha, chabo chalaikha. Haiphano tabuk kok khai se, chwng bono kaham khe bujagwi saka, bo saka, norok dol khe mili lainai, ek sat phailai di hinwi. Hingkhe chwng ba ek sat nung lainai tako. Dophani bagwi ma milinai. Abo bai chwng separate state bo sankha. Agi je implement khaimani abo sakha bono. Hingkhe bo sao norok milainai kwrak khe rak ridi. Bo chwngno advice rw ta. Chwng advice rwjak sio. Hingkhe rangni khobor rok, package ni khobor phuru sama kha bo, abo ang rwi manya, norok government bai approve khlainai, project khlainai, rwdi, ang nainai hinwi sakha. Hwnkhe chwng sakha, nwng tabuk mili di hinwi sakha, CM bai malai di hinwi sakha, chwng to malainai. Malaimani pore o chwng nwng uduka nawi nai, uduka nawi nai, nwng chwng bai state government meeting tongphuru tongnai sakha, tongnai hinwi sakha bo. Hwnkhe tei ang bono koikha, chini jokhon kotokguli package payment udbodhon khlai nango, aphuru nwng tongdi hinwi bo tongnai hinwi sakha. Aboni bagwino chwng tei tamo kok sanani, chini oro malaimani belaino kaham. Haiphano state government ni je kaisa kaisa case chwng teibo koikha bono Home Minister ni chairmanship wi kaisa returnees board khlainai, direct chwng fund swbai mani hai khlai di hinwi sakha ta. Obono kok. Tini chwng phaima khe AK Mishra bai Delhi o malaikha, tini oro bo invite khaikha chwngno malainani bagwi. Chwng issue no twi tisakha, chini je accord ni issue no, especially inner line permit, oro Bangladesh ni borok rok hap tongmani, omono mwthangna bagwi inner line permit joruri, ebong tabuk sal brum brum Bangladesh ni Rohingya, Bangladeshi borok, including Parbotto Chattogram ni borok bo je Tripura rajyo habwi ADC elaka o nok tang tongmani, o kokno chwng prothomo no habwi bono sakha, hingkha kai bo abono khub kok khai khnakha, hingkha kai bo sao obo to rajnoitik issue, obo bo nainai, je tongmo accord o tongo, omo naijaknai, abo Chief Minister bai bo ang Delhi o salaikha, koyekdin bisingo Chief Minister bai bo malainai, hingkha khub positive, tamo hinba wngkoni bagwi chwng wngkok khainai, mane, omoni pore chwng bono tini memorandum kaisa rikha, especially jara o surrender khaimani pore bo jara tabuk jora kunu benefit maya kho, borokni specific mung, bo camp o surrender khaikha, bo Assam Rifle o da, police da, army da, CRPF da, abo khaikha, abo chwng mung rikha tini, kom mung list rikha, next o chwng 700 jona ni moton amtwi beneficiary maya, benefit maya, borokni mung no chwng list rinai, abo bono sajakha. Jehetu chwng bai oro surrender khainani issue no twi no chwng sakha, hingkhe chini bubagra to political issue no twi sakha. Jehetu oro TNV bai ATTF ni obono political demand tongo. Khe sutrang chwng ATTF ni je political demand je tabuk jora implement wngya, obono twi no bisi kok sakha. Hingkhe ebong bobo obono seriously naikha. Hingkhe kha khlai bo omono implement khaina bai tongnai, ebong Chief Minister bai bo wngkok khainani bagwi chai tongnai hinwi sakha. Hingkhe kha khlaio chwng khub kaham kha, khe bubagra knowledge o bo rijak kha omoni beparo, khe chwng o tabuk thamani pore khe bubagra malainai, details teibo kok salainai. Hambai. Ministry of Home Affairs North East India ni advisor AK Mishra bai malaimani jorao tongo sak bedogwi phaijak Daniel Ananto tei MLA Ranjit Debbarma no khobwi sak bedogwi phainai NLFT, ATTF tei dal bidal mothani silai patham twinairok. Rajakhor Agulini simi Salchangni kokthum, Chini Khorang.